Саха сиригэр парламентаризм историята билиҥҥи кэм көрүүтүнэн ырытыы, саналааһын, итинник ааттаах научно-практическай конференция бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка буолла. Тэрээһин Саха сирин сэбиэттэрин бастакы улахан съеһин 95 сылыгар ананна. Екатерина Мосова салгыыр. Саха сиригэр парламентаризм төрүттэниитэ дириҥ силистээх-мутуктаах. Өссө уон ахсыс үйэҕэ Софрон Сыранов номоххо киирбит Сэһэн Ардьакыап ыраахтааҕыга тиийэ хоту сир дьонун кыһалҕатын көтөҕөллөр. Онтон Степной Дума кэлин күлүмнүүр тэрийбит земствота олохтоох бэйэни салайыныы сайдыытыгар тулхадыйбат тирэҕинэн буолар. Холобура, Хахайрыгар Думаны оҥоруохайын диэн тимир суол тутуутун оччолорго туруорсубуттар эбит дии. Олох ырааттаҕа дии. Оскуола тутуутун туруорсаллар эбит. Ол боппуруостарга. Онон биһиги урукку дьоннорбут улахан талааннаахтар эбит. Олору биһиги үөрэтиэхпитин наада. Историяҕа үйэ-саас тухары киирбит өссө биир бэлиэ түгэнинэн Саха сирин сэбиэттэрин бастакы съеһэ буолар. 1922 сыл ахсынньы 27 күнүттэн саҕаламмыт улахан түмсүүгэ 102 делегат кыттар. Съезкэ саамай суолталааҕа саҥа тэриллибит автономнай республика судаарыстыбаннаһа сокуон-быраап өттүнэн тирэхтэнэр, сүрүн салайар уорган конституционнай төрүтэ бигэргэнэр. Основные конструкции диэн улахан документ ылыллыбыта. Вот онно бу Совнарком, бу Саха Республикатын правительствота статуга тугунан дьарыктанарын законодательный орган, бу Саха сирин киин исполнительный комитет соруктара үлэтэ быһаарыллыбыта. Ону тэҥэ сэбиэттэр бастакы съезтэригэр республика кэскилин тута хайысхалара торумнаммыттара диэн бүгүҥҥү научнай конференцияҕа бэлиэтээтилэр. Ол иһигэр экономиканы өрө таһаарыы, бюджеты тыырыы, кооперацияны сайыннарыы боппуруоһа ырытыллыбыта. Гражданскай сэрии иэдээнин төрүөтэ ыйыллыбыта. Маныаха история суолталаах түгэнин билии-көрүү биһиги ытык иэспит диэн студеннар этэллэр. Ааспыт үйэ ким хайдах олорбутун, ким хайдах тугунан сүүрэн-көтөн үлэлээбитин иин дьэ билэммит, биһиги инники көлүөнэбитигэр хайдах үлэлиэхтээхпитин быһаарыныахтаах буолуохпут дьэ. Научнай конференция түмүгүнэн Саха сирин сэбиэттэрин бастакы съеһин салгыы дириҥэтэн үөрэтэргэ быһаарылынна. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар анал куурустары, семинардары ыытарга, үөрэнээччилэргэ Саха сирин историятын туһунан учебнигы бэлэмнииргэ этилиннэ. Екатерина Осова, Евгений Рязанскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.